ja täna ma tahan kõneleda tänulikkusest mõned mõtted siin. Ma loen ühe pühakirja koha, mis kõneleb ka tänulikkusest. Ja Siimon võttis Jeesus lapse sülle ja ülistas Jumalat ning ütles, Issand, nüüd sa lased oma sulasel lahkuda rahus oma ütlust mööda. See on osa pikemast loost, kus inimene ustavalt ootas seda, et tuleks see, keda on ette tõotatud. Aga selle loo juures ehk kõige tähtsam on see tänulikkus, kui see on lõpuks sündinud. Eesti riik on ime. Seda tasub meil alati meelde tuletada ja südames kanda, sest sarnaseid väike rahvaid ja isegi meist kümneid kordi suuremaid rahvaid on, kellel ei ole oma riiki ja kes ei saa nõnda ise pidada oma koole ja lasteaedu, haiglaid ja kaitseväge ja veel palju muud, mida meie saame teha. See on meie eesõigus, et me saame ise kujundada ja otsustada selle riigi üle. Me oleme hiljuti tähistanud vabadussõja algust, kus ilma ühtse vormita noored mehed tihti kehva varustusega läksid idealistlikult lahingutesse. Ma loen praegu Mart Laari raamatut Jõuluriik, kus ta kirjeldab, kuidas siit samast Pilistere kihelkonnast pärit puhkide perekond andis raha ajutisele valitsusele, et see üldse toimetada saaks ja oma eesmärke saaks saavutada. Ja kui Jaan Tõnisson pakkus selle raha vastu võlakirja, siis nad keeldusid. See ei ole laen. Ja need summad ei olnud üldse väiksed. Olgem tänulikud. Meie privileeg on ka see, et on tulemas vabad riigikogu valimised. See on erakordne, et me saame kodanikele otsustada. Valimiste eel võib tihti tekkida tunne, et meie riik on kuidagi eriliselt katki või midagi on erakordselt korrast ära, sest tihti see võitlus läheb ka üsna inetuks ja süüdistavaks. Aga selle keskel ei tohi ära unustada ja tasub hoopis mõelda selle üle, mis on hästi ja mille üle tasub rõõmu tunda, mille eest olla tänulik. Sest pidev kriitika ja virisemine ja nurisemine on just märk sellest, et me ei oska näha, mille üle olla tänulikud. Olgem siis tänulikud ja mõtelgem oma südames neile, kes on annud oma elu selle riigi eest. Vabadussõjas või põgenikena pagulasteedel või metsavendadena vaba Eesti eest, ka poliitiliste dissidentidena nõukogude ajal. Ja neid on olnud palju. Olgem tänulikud nende vaprate vaarisade ja vaaridemade eest, kes põlvest põlve aastasadu on hoinud eestlust, eesti keelt, kultuuri ja lihtsaid talutraditsioone, mis on alati eestlase ellu jätnud. Seda kõikide võõrvõimude, vallutuste, haiguste, katkude ja sõdade kiuste. Olgem tänulikud julgetele meestele, kes tõmbasid selga oma isiklikud talve palitud ja läksid lahingutesse. Olgem tänulikud ka väliseestlastele, kes siit pidid põgenema, aga hoidsid eestlust elus ja ka õigusjärjepidevat Eesti riiki. Olgem tänulikud oma vanaisadele ja oma vanaemadele. Vanavanaisadele ja vanavanaemadele. Ja niimoodi te võite lugeda tagasi nii palju, kui te oskate mäletada või uurida. Neid, kes kannatasid Siberi teed, kes jäid sinna. Ja ka neid, kes tulid sealt tagasi, kandes julget eestlust oma südames. Olgem tänulikud ka neile, kes siin kodu Eestis, nõukogude ajal, elasid nõnda, et eestlus, eesti keel ja eesti meel oli elus. Nii et kui üle 30 aasta tagasi oli võimalus
siis see kõik tuli esile ja me saime oma riigi tagasi. Olgem tänulikud ka nendele radikaalidele ja poliitilistele dissidentidele, kes nõukogude võimu survest ja vägivalla ähvardusest hoolimata julgesid kõneleda selle vastu avalikult või teatud seltskondades. Siin Pilistveres on meil eriliselt põhjus selle üle tänulik olla. Aga eriliselt, head inimesed, noored, koolipere, olgem tänulikud praeguse hea aja eest. Ma arvan, et selle riigi kohta kehtib praegusel vabadusaja tingimustes ütlus, kus viga näed laita, seal tule ja aita. Aga viimselt täna nägem ka loojat sellest, mis meil praegu on, et me nurisemise ja tänamatuse varju alla ei mataks oma mõtlemist ja selget pilku ja see meil kõik käest ei libiseks.